Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। ရခိုင်အမျိုးသားအဖွဲ့ချုပ် အာရက္ခတပ်တော် ULA/AA ကို ရခိုင်ပြည်အတွက် တရားဝင်အုပ်ချုပ်ရေးအစိုးရအဖြစ် အသိအမှတ်ပြုပေးဖို့ ပြည်တွင်းပြည်ပ ရခိုင်အရပ်ဘက်အဖွဲ့အစည်း 202 ဖွဲ့က ကုလသမဂ္ဂနဲ့ အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံများဆိုင်ရာ သံအမတ်ကြီးတွေကို ပြီးခဲ့တဲ့ စက်တင်ဘာလ 29 ရက်နေ့မှာ အိတ်ဖွင့်စာ ပေးပို့ခဲ့တယ်လို့ သိရပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zati baf báiyain beggúnore salam dilottú dua. Toi gaa mazé cemare heddu zuinnai zuinna taliya onorar muúntu aiyére kessú zoruliya beci Rohingya zatittú lage de lage soha bóliere onorar muúntu aiccí. Alhamdulillah, cúkuriya. Toi nizor gaa tobiyot cúndor nai hísabe añárar uggwá murubbi sáb onorar muúntu loiyére aiccí. Te ehón, alhamdulillah, cúkuriya. Amerikar mazé táke de Uccu Emo. Te ibá kessú hotá leikké, te inor babote añárar lamattú, añárar mistar sábe kessú hotá hoibo, añí kessú dibar lere hotá hoiyum. Te onora fúni fariba, hás goríyore Mog bagiye ki goittó saádde, onorare kessú hotá hoiyum bóliyore acá gorír. Toi yián tó añí cúru gorí, hotá lamba no gorí, onora cúndor gorí fúni fariba. Añí zeddúr añár zana moto zeddúr asé, eddúr añí onorare zanai diyum clear gorí. Hár uggwá Rohingya zati beggúne, onora cúndor gorí buzíbolla cesta goró, hotáre lamba goríbolla cesta no goijjó. Olfo gorí nizor faáñot hotá hoiyére bade yián tó kessú zoruliya hotá onorare añí tuli dóijjum bóliyore acá gorír. Hás gorí añára zedún niki Rohingya zati mone mone mon kala háidde ziín así, ziín niki elómdar ókkol asé, ar murubbi ókkol bába zinda gorér Bangladecór kemot óite, Amerikat óite, Saudi Arob óite, Malaysia óite, zedún niki mone mone mon kala hór. Étarare tuáñrare kessú hotá, añí cúruttu yián tó hotá bari ekká hotá lagai, yián tuáñrare voice betar hísabe di diyum, yiánor hotá hoitó sailé beci lamba ói zaibo, añí asól ziyán asé yián hoiyum dé. Toi ehón añárar ziín niki activist ókkol asé, hétara asé, ehón hotá kata neeli aiyér boi, yián hotá beca beci deeply bábi sailé de yián hotá sóiyi lof faiyé, lof faiyóre bade onorare zanai dir. Sóiyi edde gollotore onora research gorí só. Toi añára Rohingya zati ziín asé, iíne añára báfidde, añára international level loiyóre, añára lobby goríyore dec faiyum, nizor hók faiyum, héen hoiyóre, ziyán niki báfiyóre boi táikki. Te yiánor babote onorare bari gorí yián tó hotá fúnai diye, hotá yián loiyóre onorare kessú hotá hoibolla añí mouka gorí dibo yián. Te yiánottú ki aibó de, ki neelibo de, kessú hotá hoibolla saiyum. Onora cúndor gorí fúni fariba, añí hotáre lamba no gorí. Tóile yián tó ziyán niki ek hotá, Borma hotár mazé ziyán niki hotá hoiyé. Mog bagiye Septemboror 29 tarikor mazé, nese koli 29 tarikor mazé, Kabba Kulasor mazé ki tuli félaiye? Arkan yiánore nize bare kubain ócok goríbolla tará sa tuli félaiye. Te ehón basi asé de, héntu lami aibar basi asé de, kiyén goitté gele hókumman basi asé de. Hotá keén gorí buijjó? Añí Rohingya zuban beggúne buzí faribo gorí hoité lamba gorí ketikki hoón foribo. Kabba Kulasor mazé ziniba ten ten ora asól mul diya asé yián hoitó saidde. Hotá buzí faijjó né? Toi tará Septemboror nese kuri anir mazé tará sa thok goijjé, sa tuli félaiye, ehón tará songor mazé asé de ki gorí gile, ki ador faisala ki lami aiyé de, yiánolla tará songori asé, wait gorí asé. Hotá buzí faijjó né? Tará 200 Mogor community ókkol tará goríyore hami gorér. Te gorér de héçe hín kalla tula forer en goitté gile, Rohingyar kessú agor furana tonzim, furana murubbi ókkol, Mog bagille látte goríyore, mani Kabba Kulasor mazé ziyán niki Asiya mukro goríbolla, ziyán niki, mani ki goríbolla, Arkanore nize kubain ócok goríbolla, Mog bagiye goríbolla, híyanore zetará niki ham gorér, hétarar hamor mazé Rohingya kessú murubbi ókkol héndilla Mog bagille látte goríyore ham goríbolla tará milíbolla hotá tará sodor hoódde, héndilla kessú hotá aiyér. Te hotá iín faiyí ze bái hone gorí hone no gorí tuáñrare ehón nam dóri hoó no zaibo. Toi age ziín niki aiyóre Bangladecór mazé Mog bagi loiyóre Bandorbonor mazé boiyóre miting goijjíl de hon tará. Hé tará ehóno añárar mottó Mog bagi loi miliyóre ham goríbo hoódde, ein lege hotá uçí aiyér de tolla. Añí fura koumoré zeddúr farir eddúr onoráre zana dir báiyain. Tuáñra híanoré zaniyóre maniyóre baade hítarar loi mililé keén óibo de hítarar loi ehón thaim ibár mazé taráttu añárar fot dóra foredde thaimor mazé zodi Ruáingar murubbi ókkole zodi tarár loi miliyóre zodi ham goródde ói gile, ziín niki tará ham gorér héndilla, Bangladecór mazé ziín niki miliyóre ham goríbolla saár, toi tará zodi ki goríbolla tará, zodi Mog bagire hálika zodi sual yián goródde ói gile, hondane gorí gile, tuáñra héçe Ruáingga asé, tuáñra zodi Ruáingga, tuáñrattú zodi héndilla kubain hócco gora foredde ói gile, Ruáingga zati hoóde hítará tuáñrattú ki luwa foribó, mani luwa foribó, ítarar age mani ki ziín accíl híin hámaká hoibó. Hoilé tará Bangladecór mazé hoibó de ki, héndilla Ruáingattú yó manúic ókkol laibo, hé hoiyóre tará sual goríbo, sual goillé mottor ítarare daháibo, murubbi ínore daháibo, ínore daháile mottor ham ói giyói. Ítara tin zone, sair zone sák gorí Ruáingga zatire beggúnore bezi feli baade tuáñrar boror gorur hundor nondi hábar, tuáñra Ruáinggare Mog bagire bezi felaibo. Ankorib tuáñrattú óde Mog bagir zaiyóre kemor mazé tarár andare ze holla zugo foribó, ítarar halot moziyen. Eçe UN e goijjé óile, Bangladecór mazé goijjé óile tuáñra héçe ar kessú goríbar nái. Hotá buzí faijjó né? Tóile ehón hotá aitó saidde kiyén goitté gile, ehón onora añára hoitó saidde gile kiyén goitté gile, tuáñra tará ham goródde ibár mazé, añárattú ekkán ham gorá foredde kiyén goitté gile, añáráre hono tará, tará hono añáráre hók loi di no faribó. Duniyar bisari zibá taráre héilla zodi UN cók, Bangladecór mazé, ICC cók, tará miliyóre zodi, tará zodi ham gorí taráre zodi dec banai di fele de gile añárattú ki gorá foribó de? Dec banai dibar agottú, Ruáingar ziín niki lidar asé, iín no milibar agottú tuáñrattú ki gorá foribó de? Eçe gura bura zedún asot, zedún siyasot goró, siyasot loor, toi híinore hoitó saidde. Ar ziín niki US or mazé, Amerikar mazé ziín niki hókolla abas der, hítarar hotá hoidde noó. Age ziín niki Mog bagir loi laththoi gorí ham goríbolla, milibólla, yar age tarár loi tómsu goijjíl Mog bagittú. Hotá buijjó né? Ítara zaga no de, yá, yó zaga de de yián, biccác no zar, no lager. Toi tará zodi, tará to mojburan lager de, zodi Bangladecór mazé Israel zodi Ruáingga lager de, zodi gile ítara tin zonore loibo diya. Tin zon, sair zon ziín asé, híinore loibo de. Añí onoráre icára gorí dite bái, onorá no buzó, zetará damakor mazé nai, tará damakor mazé aní dite, añára hono beci buzí ókkol de, añára bútore báfi sai, añáráre kessú murubbi ókkol aile icára dite tolla, héntu Amerikattú hotá yíanoré añára tuli dóri dua. Hotá buzí faijjó né? Tóile ehón añárattú ki gorá foribó de goitté gile, ehón añárattú gorá foribó de hítara yían no goitté, dec banai no dite, mari edde mori tuáñra hár eggúa Ruáingga zeduggún asé social media mazé salilla, fondilla Ruáingga ziín asó. ARSA óggoi, ARSA óggoi, ARSA to Arkanor bútore asé. Bade RNA óggoi, Islam mazé óggoi, zete duilla group asé, tuáñra Mogore zodi rasta gorí de óile bóle tuáñra eçe zindigi bór ki goríle guzorle ar tuáñra ham gorí no fariba. Te tolla tuáñra ehón gura bura zedún asó, hoijja fozza no diya, ezonore ezone thála no diyóre, ezonore ezone thiañ háiyos, thiañ no hós, thiañ hodún loiyó, hodún háiyos, mace mace thiañ háiyo de, zetará háiyo, háile háiyo, fúrai giyói goi, ín onora tuáñrattú faibar acá nái, tuáñrar mouka yían giyói. Kiyá koume deké de tolla. Koumor suk kúli giyé de tolla, tuáñra age zibá moze moze háibar dile íba ar no faribá hái. Te hétolla no háiyore ehón tuáñrattú hók lage de, tuáñrattú zodi social media mazé nizor feçor uore sai guzoródde ói gile hín tuáñrar feçolla tuáñra guzoródde hín loibo. Ar zodi tuáñrattú hók lage de ói gile tuáñra sairó dhakottú berai dóri Arkanor mazé yá zeilla niki Arkan Rohingya Salvation Army ye maramari gorér, marer, Mog ókkol mari mari Longat, Halot, Doriya Hasat mari mari féler, cóor beleban, héilla zodi féli óre zodi tuáñra zodi Arkanore kobza gorí no faro gole mouka yíanor mazé, endilla golden chance yíanor mazé zodi tuáñra zodi mouka gorí no faro gole, hono ottór mazé tuáñra Arkanor hókdar boni no faribá de yían ebbe dari cacú gorí hoi faijjó. Endilla mouka fai tuáñra eri di felo gole, Tarfore zaiyóre zodi hókumot boi zaibo, iyóne mari, giya gorí dibo, etunma tuáñrare ódde age din laicíle nila, entatte gura, Cécenir ubolile ore tuáñra ham goríbo, hétunor mazé tuáñra honó matiyó no faribá. Naingensa, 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 pro naingensa, hín dibo de tuáñrare. Ar zodi baár decót, baár decót aiccó de héinle, añár decót táikko de héinle, Mog bagiye, Bormar military ye zeilla goijjé, itará ye héinle goríbo de tuáñrare. Te hétolla goríbar agottú añárattú Mog bagile miliyóre hók luwa no forer. Añárar gún añára mari edde mori zeilla gorí loi fare, héinla gorí tuáñrattú yá agottú Arkanor mazé fight beci gora foribo de héinla ke suwai rasta option dekí disi fa, onorare hotá yián zanai didde bái. Iín añára honó mon mani banaiyóre hoidde no hotá. Tóile ehón social media mazé ehón tará bútor sak edde baár sak, hotá añí tuáñrare gom gorí buzái di bái, bútor sak baár sak, Arkanor mazé ziín niki Mog tabbe asé, hítaraloi, ítaraloi, baár decót asé de hítaraloi, eçé añára saiyó murubbi ókkol tuáñra ziíne niki yián noiya gorí ham goríbolla, cúru goijjó hátara aró hoidde no. Etora tuáñraloi, taraloi baade tuáñra, tará gorór din tuáñra onora hoi no faro. Hotá buzí faijjó né? Onora ziíne noiya ham goríbolla laimmó hátara aró hoidde no. Ziín niki furan geza asé, hétara Mog bagille milibólla duñrer báiye, tuáñra Mog bagille mille bóle fura koumore salilla koittólla, koumore kore gola haçi dite héinle ói zaibi. Tuáñra tin zonor zoriya fura koum dubi zaibi de yíanoré tuáñra báfiyo. Allah mora foribo de yíanoré báfiyo. Nizor koum dubi zaibi, mori zaibi de yíanoré báfiyo. Tuáñra yían goijjó bóle lazottú itará lak keén baade tuáñrare hoódde Cinar mazé ziín niki musolman asé héinla gorí tuáñrare Arkanor mazé Moge lagibo de yíanoré kiyal goijjó. Añárattú Mog loiyóre mila no forer, añárattú Mog loiyóre lafte gorí tána forer, añárar gán añárar hók loiyóre añára tákiyum de. Tuáñra Moge zendilla tarár naingensa tará decóitta boni táikke, añára héinla decóitta boni bolla nizor hók saibólla añára, añárattú mara de mora forer de hétolla fura Rohingya zati zedún asó beggúne Arkan Rohingya Salvation Army mazé zuk do, maramari goró, bec bec gorí ítarare mal samana do, hétarare yá zodi thaim ibá félai diyó bóle tuáñrar matát át di kuwar de, matát mazé át di hañdiba de cómot baibo, yíanoré tuáñra gom gorí mek gorí rakíyo. Last ekkán eçé ar diyar nái rasta. Ibá last korib thaim, ibá asorottú óigiyoi. Ar kene farale mote bil gorí dile, bil gorí dile tuáñra date mori giyói. Te hétolla bái en gar cé mariyo zuit nái, hotá bec goille lamba ói zaibo. Tóile yiántu, cúe, añárar ó cúe mego kessú hotá hoiya. Toi añí beggún hoilé nizor gaat ocúk lagedde, eçé beggún hoilé gollot ói zaibo holla kessú. Toi eçé leká bottor óibo, kessú post tulle de híin, ore de asé añí, yiántu añárar Mister sábe onorare cúndor gorí clear gorí buzái dibo, onora fúni só. Mister sáb honnán hoilé, añárar Mister Abu Majid sábe onorare clear gorí dibo. Toi onora fúni só, fúni saile onora buzí fariba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motor mai bála asó buli yore. Yiántu añárar MP hon U Shwe Maung sábor furudi yore, nisottu Burmese leká maze dehó de. In añárar U Shwe Maung sábe hoiyé de hotár mutallek lekí de, óito fare añárar U Shwe Maung sábe lekí de óibo. Te eçé to beci lamba lekí, dun lamba, añí hoto buzái dir. Añí baiththa gorí, diyór hotá zará Burmese no buzó, añí onorare buzái di, baki, zará Burmese fori zano, onora yián fori saile, tatte isi detail buzi fariba, zane? Te yián buzái dibar agottú añí diyór hotá hoi, taki onora ekka cúndor gorí buzi fara. Hono dhoóñr maincé, leader ókkole, murubbi ókkole, zubane interview dók, ya lekaleki goríyore risala ókkol dók. Iín de asé ducmon ókkolla buli ekkán message. Yián añára foila buzá foribó. Ki hoiyé de? Dhoóñr ókkole, leader ókkole zubane aiyóre de asé media maze interview dók, ya íba iye Facebook ot ók, Twitter ot ók, YouTube ot ók, zeçé ók, lekaleki gorédde endilla óileyo. Iín de asé ducmonolla buli ekkán message, kiyólla ducmon ókkole ítara ki fúne. Oinno ki no óile iín hámaha fúne. Te ei hísabe yián ekkán U Shwe Maung sábe message diyé de ducmon ókkolore. Ducmon honnúa? Military adde Mog bagi. Iínore buijjó ni, Borma koum adde Mog koum. Ar military adde Mog bagi party. Ítaralla buli yián message, hotá buzón né? Ar torfóttu, U Shwe Maung sábor torfóttu. Ére foila cúrur maze hoódde Rohingya decóitta ókkole, Rohingya decóitta ókkole, Tonglain tama hoódde, Tonglain tama ókkolore, accá, ampé mani, Zodi buzor, Rohingyar decóitta ókkole, Tongla Tamma ókkole, ejja matamma Sittamani military ókkole di ar Mog bagi ókkolore sanji añte táikke, ítaralloi mukabela kella gore. Buijjó né, ítarare mani sanji gore kella, táikke kella gorer, ekkere gore de kella hoi gore na. Yiánor mani nueú tola iye de asé, ar no chape gore de no. Ítarare hono rukawot gore de yián no. Ki hoide buijjó né? Rohingya decóitta ókkole, Rohingya ókkole zinda asé, enkilab gorer. Tongla Tamma ókkol asé, Nengei Tamma ókkol asé. Ítara sanji gorer de hare, zalem military de, zalem Mog bagi e party re sanji gorer de. Buzón né? Yiánor mani en no de, nueú tola iye ziba asé, Aung San Suu Kyi, CRPH, NUG ziba nueú tola iye hoire enkilab nan diyore goijje. Ibare hono enkilab gorer de, ibare ibar khilaf gorer de no. Buijjó né? Ibare no chape gorer de endilla, bilkul, bilkul no. Lungwa lungwa ma ubare. Itarare no chape gorer de no. Hás gorí nueú tola iye hoire ibare no chape gorer de no. Tóile Rohingya zin gorer, ítara ei zin, ítara genocide gorer, military de Mog bagi e party ye genocide gorer de, hínore kape gorer de, hínore ruker de. Hotá buijjó né? Hínore ruker de. Rohingya ye siyasot gorer de hínolla, Rohingyare genocide gorer de hínolla, ei military de Mog bagi de, ar Rohingya ye de asé, age dui judo Rohingyar party hínolla, Rohingyar hoinde. Rohingyar tuáñra time time genocide gorer de tolla. Buzón né? Tóile eçé beci lamba gorí lekí, Borma azadi fail de giya óite cúru gorí. Ar de asé, Kyaungda Tamaga ziba iskul, 1988 maze de asé zunna, ziba goijje, college or maze, Yangon University maze, ziba Rohingyar uggwá iskul hoindor party accíl, Kyaungda Tamaga hoil, ítara uggwá insaf diyé, e óite cúru gorí, Ere serial nombor diyóre hoiyé. 1 óite cúru gorí 21 nombor foijjonto. Kahani hoto, hoto ki ki goijjé. Borma azadi faile de Rohingyar fuainde, Rohingyar iskule fuainde, hé, tuáñrar fuainde hondilla gorí sáñt dil. Iín bekkún ere clear gorí lekí aiccí. Ere ekkán hotá, iín hotá beci muhim hotá nai, onorare buzái di. Rohingyar fuainde, buzóne? Rohingyar fuainde, tuáñrar fuainde parliament or maze de asé, endilla de asé, zin tuáñra de asé, kanunor hélaf ókkol zin gorí aiccé Rohingyare, buzóne, inore sainjing goijjé de Rohingya ókkole, inore kafe goríbolla, inore inkar goijjé de Rohingya ókkole. Tuáñra zin kanun banaiyó, kanunor hélaf Rohingyare zin zulum goijjó, inore de asé kabu goríbolla, inore sainjing goijjé de endilla asé de Rohingya fuainde. Hotá buzóne? Toi military hókumot asé 1962 or maze aiyóre ana din gorí baade lóti de asé, Rohingyar fuainde hátiyar dóijje de en hoódde. Tóile 4 nombor or maze aiyóre Masala party accíl de yá. Party tane hoite de yá ri. Masala party, military hókumot ai baade din zat forok, dórmo forok gorí de asé tuáñra zulum ókkol goijjó, inore bordac gorí no farire foila cúrur maze de asé, B.A. Zafar hoódde íba, buijjó né, B.A. Zafar hoódde íba usong goríyore, RPF hoiyóre lana kaiya boi tiyar goijjé de, e B.A. Zafare tuáñrar zulumore sói no fari hoódde hín, Masala party, military Masala party hoiyóre banaiyóre din, Rohingyare zulum goijjó, Rohingyare de asé hín zulumottú mukabela goríbolla. B.A. Zafar hoódde íba de asé usong goríyore, RPF hoódde party belle na kaiya boi banail de B.A. Zafar. Zane 5 nombor zai hoódde hondilla, 1988 maze de asé democracy dholai hoódde íba maze yó Rohingyar iskulla fuainde beca beci íbar maze sáñt diye de asé. Zane ar Mog ar de Rohingya dini koum de asé, cánti táibolla buli ore ziba goijjé, íba to Rohingyar iskulla fuainde sáñt diye de asé. Yar baade 6 nombor maze hoódde 1988 maze ana tin goríyore baade lóti eriya, military hókumote RSO party hoódde, Militari hókumot ore de asé, ya, mane to tolan goríbolla buli. RSO party hoódde íba átiyar dóijje de Rohingyar átiyar dóijje de party, íba íta asé ítara tolan goijje. Enkelab goijje hare, anathing militari hókumot ore. Buzón né? Hán nombor maze hoódde, decór baár kule, decór baár kule zin NLD, to Aung San Suu Kyi r party asé. Ibár maze yó Rohingyar fuain asé, ítarar fúañti mili zuli ham goijje de, endilla asé. Buzón né? Decór baár kule hotá hoó. NLD, to Aung San Suu Kyi r party maze yó Rohingyar fuain asé ham goijje de asé. Yar baade ancto nombor maze, 2012 maze aiyóre militari hókumote hoóde, Mog, asúño Mog ókkol, dhahait Mog ókkol hín loi mili zuli de asé, Jamaat Mog ókkol ítara de asé, Rohingya ókkolore de asé, zin zulum ókkol goijje hínore mukabela goríbolla buliyóre, ettu zulum hínottú azad óibolla buliyóre, Rohingyar fuainde de asé, decór baár kule o decór bútore ítara de asé, yiánore beci kucíc goijje. Tuáñra zulum goródde, e zulumottú rukíbolla buliyóre Rohingyar fuainde decór baáre beca beci kucíc goijje, en hoódde. No nombor maze 2016 maze aiyóre militari hókumot de asé, elaka sákborar nam diyóre, militari hókumot de Mog bagi din, asúño Mog ókkol asé. Zene, nengé ta Mog ókkol asé, sodar ókkole bekkúne mili ziyóre tuáñra zin lungi tu tepya goijjó, cúru goijjó, wara piya goijjó, nazi ye ki hoóde ye saka, nazi ye, mane, inda asé o, Hitler zomana maze Hitler fouj ókkole nam dile nazi ye ani diya. Tuáñra zin de asé, militari gáñti nazi hókumotor militari zin de asé, genocide site ókkol gáñti ókkol asé. Sóuwa gáñti re maijjó buli hoiyóre de asé, Rohingyar hátte dujje party, tuáñra zin, Rohingya koumore maijjó háijjó. Buijjó né? Yar baade 10 nombor maze, 2017 maze aiyóre militari hókumot de asúño Mog ókkole mili zuriyóre, tuáñra Rohingyar de asé, duniyar de asé, genocide, hoóde genocide. Buijjó né? Rohingya genocide gorí felaiyó, Rohingyar genocide gorí felaiyó. Hoóde 2017 maze aiyóre militari de ei asúño Mog ókkole mili zuli tuáñra de asé Rohingyar genocide goijjó, hoóde 2017 maze aiyóre. 11 nombor hoóde Rohingyar átiyar dóijje de party ókkol. Ítara lagatar ei militari hókumotor loi de asé, tolan gorar maze asé. Ei thaim ottú cúru gorí, buzón né? Ei thaim maze hoóde Mog bagi no accíl. Yá Mog bagi no accíl. Ze tarikor maze Rohingyar fuainde zalim militari hókumot loi re mukabela gorer, e tarikor maze Mog bagi no accíl. Buzón né? Ar 12 nombor maze hoóde Rohingya online ye tama ókkol zin asé, siyasatdar ókkol. Ítara militari anasi militari ókkol de asé, tolan gorer de, e de asé, yá, e de asé, yá nizam accíl, e yá no accíl. Buzón né? E party yá nizam accíl. Buzón né? Ar de asé 13 nombor maze aiyóre hotá yián hoódde riya. 14 nombor maze aiyóre hoódde amotto. 2021 maze militari hókumot de, militari ókkole upri me kanunor baár kule. Buijjó, 2021 maze aiyóre kanunor baár kule de asé, kanunor baáre, upri baár kule. Ana din gorí ore, Aung San Suu Kyi to ana din gorí baade hoódde riya. Ana din gorí baade, militari hókumot 2021 maze aiyóre ana din gorí baade, mane kanunor baáre, ana din gorí, buk gorí baade, Amerikar hókumotore zanai diyo de, foila cúrur maze Rohingyar, hé, Rohingyar kaunsil ókkole zanai de, Rohingyar fuainde zanai de. Yar age hono Bormaiye, hono Moge, hono Aung San Suu Kyi party de asé, Amerikare zanai de nai. Gair kanuni hoiye de Aung San Suu Kyi party 2021 maze de asé, ana din gorí baade Amerikare zanai de, Rohingyar fuainde zanai de. Ekbar sobut ókkol, mane mozbut sobut ókkol diyóre, hé, Amerikare zanai dibo de, Rohingya zanai de. Buijjó, 15 nombor maze hoóde, Rangoon New Dolai, Yangon, mane Yangon New Dolai, hoóde íba maze yó Rohingyar fuainde asé, beca beci, mane, hortal ókkol goijjé de Rohingya fuainde sáñt di. Buijjó né, Dolai goijjé de, militari hókumotor hélaf abas tulí de, ere de asé, beca beci Rohingya ókkol de asé, abas tulí de asé, ar PDF tulí de, ere yó de asé, ítara de asé, Rohingya fuainde de asé, guli bala kucíc goijjé de, lekin tuáñra, yián maze de asé, ejazot no de, Rohingya fuainde no lo. PDF maze Rohingya fuainde guli bala sai, tuáñra PDF maze Rohingya fuainde no lo. Buijjó né? Yar baade 16 nombor maze hoóde 2022 maze aiyóre, October 14 tarík maze aiyóre, ULA de Mog bagi e party, ítara tinzon, tinzon, buijjó né? Rohingyar kaunsil ókkol tinzone, Tarár loi mili zuliyóre, e party loi miliyóre de asé, bumong goríyóre, military sakka saliyóre de asé, tolan gorí bola buli kucíc goijjíl Mog bagile miliyóre, Rohingyar tinnúa kaun song bóle. Hotá yiánor zoriya sobut de, Mog bagile Rohingyar murubbi ókkole hotá hoil de yián. Hotá yián to sobut. Yián ho nombor, 16 nombor. Tará Burmese fori zano, onora fori zaile hoi fariba. Añí abbaro hoi yián. 16 nombor maze aiyér hoóde 2022 or maze October 14 tarikot ULA de Mog bagir gonsong ókkol loiyóre Rohingyar tinnúa gonsong murubbiye, itará de asé meeting goijjíl. Tar loi meeting goijjíl de Mog bagi maze, Mog bagi loi mili zuliyóre de asé, military de asé, tolan gorí bola buli, illa miyat mocuwara goijjíl. Lekin ULA de Mog bagi itará elle Makka. Yiánore kobul no gore. ULA de e party eçe attú elle Makka mo, itará yiánore kobul no gore. Onnanore Rohingyar tinnúa murubbiye Mog bagi ULA party de e partyr gonsong ókkol loiyóre de asé dehá gorí, tuáñra loi añára loi miliyóre military de asé tolan gorí, military de asé enkilab gorí, military re duñrai, endilla duri hotá, yián maze tuáñra Mog bagi party ye tuáñra kobul no goró, tuáñra kobul no goró. Ar moto 17 nombor zair hoóde 2022 ar 23 or maze Mog bagi ókkole 2016, 2017, buzone, itará Rohingya ókkolore de asé maramari cúru goijjé. Buzone, ki hoiyé de? Hoilé de Rohingyar murubbi ókkole mili zuliyóre, tuáñra Mog bagi loi añára loi miliyóre Mogore military duñrai. En hoiyóre tará Rohingyar murubbi ókkole tuáñrare mocuwara goríbolla hoil. Tuáñra en kobul no goró. In hoóde 2022 or maze. Te ar moto 2022 ar 23 or dormiyan maze aiyóre, tuáñra 2016 ar 17 or maze aiyóre de asé, Rohingyar de asé, tuáñra mara cúru goijjó, hara cúru goijjó. Rohingyar duk diya cúru goijjó. Mog bagire hoóde, buijjó né? Lekin yar agottú Rohingyar murubbi ókkole tuáñra loi miliyóre military duñrai bolla sail, tuáñra kobul no goró de. Kobul no gorí baade tuáñra Rohingyar abbot tuáñra hara mara cúru goijjó. Añárar no maze aiyóre hoóde, Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol, tolaiya tamma ókkol, in de asé Mog bagi, e loiyóre de asé, mili zuliyóre, military re de asé, duñrai bolla buli kucíc goijjíl de asé. E party de asé, yiánore kobul no gore, kobul no goríyore, Rohingya ókkolore de asé, ar moto Rohingyar de asé, public ókkolore de asé, hara mara cúru goijjé. Hotá buijjó né? Ya, 19 nombor hoóde 2024 or maze, Bútira hoóde Monro maze, Mahala hoóde military genocide goijjé de híine no de. Military genocide goijjé de híin de asé mari furi, hari furi, genocide gorí baade yó ar bar Mog bagi aiyóre hoóde fidin abbar genocide gora cúru goijjé Rohingyare. Aijja foijjonto dhoilla bodhoilla torika loiyóre de asé Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore genocide gora ongoing, ongoing genocide aijjó solat asé. Ei Mog bagi ókkol gorat asé. Buijjó né? 20 nombor maze hoóde Noeu Tolai. Buijjó né? Adhika imme rakíyore de asé, aijja military council ókkol Mahala la buliyóre power into goráiye. Buijjó né? Mane Rohingyar fuainde. Military council Min Aung Hlaing la buli power into goráiye de, into goráiye buli kucíc goijjé. Buijjó né? 5 nombor maze hoóde, 21 nombor maze hoóde, hoóde Rohingyar decóitta ókkole, Tolai tamma adde Rohingyar decóitta ókkole, military hókumot adde Mog bagi, e zin Rohingyare genocide gorer, inore kafe goredde. Noeu Tolaire itara no hísabe goredde, yián luwa luwa no. Hotá abar buzí faijjó né? Ere aró beci lamba lekí añí baita baita gorí onora buzái de, yián de asé, U Shwe Maung sábe, military Borma hókumot de, military hókumotor adde, Mog bagi adde, Mog koumore yián message dibar aiyé de. Rohingya koume zin gorer, in tuáñrare zulum gorer de no, tuáñrare honekkan ano hísabe gorer de no, lekin tuáñra zin Rohingyare thaime thaime de asé genocide goror, inore kabu goríbolla, buijjó né, inore, mani, tará nize nize, mani, basibólla, Rohingya koume inore kabu goríbolla aijja dóijje de adde siyasot goredde. En hoódde, hotá buijjó né? Toi beci, mane, lamba gorí lekí ere, zará Burmese fori zano, onora fori saile buzí fariba. Thaime thaime Borma azadi faiyóre Rohingya koume asé, Mog Borma sáth diyé. Buzó né, iín Moge bekkún hondor tole di mele fiyó. Hé, tará kanun banaiye dilla, lekin kanun íba Rohingyar uore íba no raké. Tará Rohingyar uore monmani kanunor hélaf zulum goré. Yián clear goríyere, Ucce Mon sábe message diyé de, koum adde Borma koum, ar military adde, e party, Mogor iínoré, ar fura duniyare yián message diyé de. Zará Borma sori zana foille onora buzi fariba. Cukran, assalamu alaikum. Cukriya, onora fúni faijjó, hotá ekkán lamba óileyo, ki hoitó saide, yián to añárar Ucce Mon sábe. Hás gorí maicáb, cukriya, one buzá diyó, añára tóile solbi zagói. Te ekkelar nagar agat guccá asé de maze lamba gorí buzá no faribo. Tóile ekkán bari gorí onorare hotá buzá dibolla saidde hás gorí maicáb. Itará óilde bótor sak, bas sak. Buijjó né? Tuáñre last hotá hoói didde, icára didde. Zibá niki ya Kabba Kula Tammagar maze zibá niki sa tulle, September nese koiyani. Ibár maze Rohingyar sairjon ze murubbi hoiye, añí nam no loi. Ehón nam loile mottó attack goijje de loi zaibi. Te nam hoiyum, aró añí research gorí. Itará sairjon, itarar fúañti ódde join dibolla beca beci duñrer, kessú tará mal faní loiyóre. Hotá buzí faijjó niya? Iínoré tuáñrattú beca beci húciyar Rohingya zati baf báindottú. Tará kiyólla goródde hoitó gile, tará honó ar zindigir maze Bormar bútore, Arkanor bútore tará zai no faribo, tará no zaibo. Ítara hoódde añára eén cómor mazé zodi añára kessú dóri loi no fari, dóri gile añára beci bekufot táki. Hotá buzí faijjó né? Tará héder nationality level aiyé. Héder hitte óigiyoi. Rohingyalla ottú matedde matiyóre kessú tará ros ros fane saádde. Directly yián hotá sóiyi, ítara Mog bagiye ore, Mog bagiye ziyán niki cóla, tin goijje, nizor dec banaibólla, Mog bagiye Kuban hók goríbolla, héçe ítara yó lor hóradde héndilla dahá zar, ítara yó magedde héndilla dahá zar de kessú murubbi ókkole hotá hoi aiyér. Tóile bái, en buzí faijjó, eçe magale ham no dibo. Tuáñra koumoré de asé héndilla nuksan goríbolla fikir goródde, añárattú buzá zar. Tóile Rohingya zati baf báindore hoitte héçe hín no goitte, tuáñrattú mari moriyóre, tuáñrar hókore tuáñrattú luwa foribó de yián demakor mazé ano goi. Tóile tuáñra yián continue zari rakódde gile, Kabba Kula Tammaga ICC hoibó de héçe to aijjó mamela, giya no óiyo, hín age giya ówa foribó, hé hole mottor itarare dhahaibiya. Rohingya hodún asé de, héçe Rohingya tolon goré, hítarar hók, hítara sar. Te tuáñra hondilla héçe dec kobza goródde hoile, itarare dahá dibo, tin zon, sair zon itarare loi zaibo héçe. Itarattú buraiyóre sain loibo. Te sain loile mottor automatic Rohingya ziín niki Bangladecor kemot bar kula asó, Mog bagir under e tuáñra dúri dúri gor gore gor gore zai fariba. Kiyé fanir bok loiba, kiyé fuain kulor loiba, kiyé de asé itarar mas basi diba, ín goitte zai fariba. Eddur óile buzí faijjó, matár mazé yián gólok óide, maron adde moron fathi uggwá asé de, yar mazé juain di, moómikká ham goró goi. Ya beggúne tulibo. Ya ARSA ye mara ekkana beci óido, ya fotti rate tulibo, leká adde hotá ín. Hotá buzí faijjó né? Eddur óile buzí faijjó, bec kom óile maf gorí diyo. Hotá lamba ói giyé goi. Allar waste maf gorí diyo. Cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.